Bazar ni hini phalwi. Tini tei waisa chwng ice cream slam lainai, amo hwnkha hinkhe mango ni khlai lainai, thaichuk ni swnamwi phunuknai. Nogo jotono manthoknai jat, joto nogono manwi manthoknai jat baino khlainai, klai jat khe ekdom, ekdom klai jat, easy. Norokbo jotono khlai chai mano nogo. Hwnkhe phaidi. Swnam laigana omo ekdom kaham khe munjak eko norom nokni thaichuk se obo norom wngjak. Hwnkhe phaidi cheng laigana. Kisa manwi baino chwng nogo ice cream rok swnamwi chai mano. Ang khe khlai khlai chao koloma jora hwnkha hinkhe thaichuk rokni no besi khlaijago. Hinkhe tai norok ice cream ni kisa ingredient rok baino swnam chajaknai rok recipe naina da muchung. Ani bokhorok khe to kwbangma swnam chana muchungwi tongo, amoni idea rok bo phaijak. Hinkhe norokno bo phunuk mano, norok naina muchung kha hinkhe naina da muchung sadi. Hwnkha hinkhe ang oro tabuk chini kisa ri rwnai, thaichuk hinkhe to belai se kwtwi wngjak, haiphano ang oro chini ri rwkha, o thanda wng thang hinkhe twi thaya hai de angno hinwi uansugwi nai. Hwnkha hinkhe rwi mano o jaga, ang kisa se rwkha, bisi rwya. Hinkhe tei o jaga dudh tongkha hinkhe norok dudh rwi mano, ani ro to dudh kwrwi, hinkhe milk powder rwkha, kisa thoknani bagwi taste kaham wngo ta, dudh rwjak hwnkha hinkhe, hinkhe tai to kuno rwya ba, hinkhe norok tongkha hinkhe to teibo rwi mano, kaju rok amtwi hai rok rwui nai khlai mano. Twi kisa rwui nai ang bono tabuk grind khainai, hinkhe abo to thaichuk thaisa se, tai thaisa tongkho, obo hwnkha hinkhe ang ulo grind khaisinai, obo puila grind khaina baiwi, ampore omo ulo khlainai ang mix khai rwnai ta, hinkhe phaidi khlai laigrana. Iko naidi bwswk creamy wngkha, thaichukni hwnkha hinkhe cream phano se nangya, cream rok rwkhe to teibo thogo, hinkhe cream rok aswk rwna se nangya, bini no se swkan wng tongo, swkan dwdwk hwnkha hinkhe cream rok nangya ta, hinkhe bono simi phano khlai chai mano, tai amono kisa dudh rok rwi mankha hinkhe thokugo. So finally swnam baikha, chwng mono overnight tonwi rwnai, hinkhe khwna karinai ta. Hinkhe ang khe thaichuk jora ba swnam charakna muchungo, taisa khe thaichukni jora se painai, hinkhe nogo tongma ba, ang bagwi omtwi rok khe ang swnam swnam chao, hinkhe norok bai tini share khaiya ta. Ang haino kwbangma ingredient kwrwi borok manwi tongna ba, ang to para o bo tongo, hinkhe manwi rok aswk manthokya. Khe nokni kisa misa bai no ang omtwi rok khe swnamwi chao. Hinkhe phadi fridge o dai rwlaigwna. Deep fridge o dai rwnai. Phaidi ice cream khlok nailaigwna. Bahai, ayo. Jomai kha. Tabuk mono plate o nalaigwna. Wow. Yak yasang tongkha. Nai pegena. Hi, chawi nai gade. Babno chargana. Yang twi aswk kaham khe nukjaya ta. To thoka? Thanda ma. Thanda nwngnai ta ice cream sengkha ba. Thokale. To twi kha? Thaichuk. Hain se kwtwi kisa chini ri rwkha ta. Mango shake khaisa lainai. Dudh rwi. Thanda, thanda. Ang bo chainai gana ta khe. Bazar ni hini phule. Bazar ni hini phule. Chainai gana. Ice cream khama bai sere sere pungwi ma tongo. Kom manwi bai swnam chai mano se nogo. Aswk kwbang nangya ta manwi. Grinder rok tongkhe nwngo. Oro kunu colour rok se mix khaijak kwrwi, haiphano bwswk colour naithok jong. Thaisung ni to haino se colour naithogwi tongo khe ba. Thoka swnam chabai. Dekha. Aswk kunu se nangya. Chini kisa rwna muchung khe rwi mano. Thaisuk kwtwi hinkhe to rwna se nangya. Ang to phano rwya kisa. Da dudh kisa rwui. Dudh kwrwi khe powder dudh rwi mano. Tei tamo, tei kunu se nangya. Bye bye. Jotono swnam chabai di.